Mwanche morigereria na gokwaneria ande onsi ase oberete marogoba ya bono chinsa ikomi. Engaki niareganire koruga iga ase estudio nkomanyie aria agendete okoreka ase enchera y'obweng'e. Ase baria mogotobwatia goetera ase enchera y'emitandao tonyore Ndizi TV News Digital, na ensemo ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital nere eyio Facebook, naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube naende nabo ogotweet at Ndizi TV News. Koirana naende bono ase egeka eke kere bosio egere nkomanyie amange nakwareganeirie ase enchera y'obweng'e chinsa nikomi rituko neria Jumatatu chitariki nisano na isato omotienyi o gatano omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na isato. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, tokogechaka korwa ase ecounty ya Nyamira. Abwo ase omoriko oito bw'amang'ana amaya Job Maangi agenderete kwarigania oroboti rochia koronyora ase enchera y'oboikeranu abwo ase ekiombe ki'abanto baria bare nendwari y'enyamoreo bachire amo na kwemurungania ng'a naki banyare koba bakong'anyigwa korwa ase bare konyora amariogo abo na koirwa goika ase ensemo eng'ao. Koreng'ana nabarabwo chingaki baragwa nomoteneneri obo Evan Sawe. Nigo batebire, Obobisi bwabo nigo bogochia gwasiorigwa, eyio etari buya babaisa konengetwa ase ebinyoro. Nigo baborire banyare koegwa amasikani abo, bagenderere koyia amariogo abo aase bare koyia korwa abwo ritang'ani. Lakini ekegombe kiamo kia getari gia ekiserekari gekorokwa kia Marlin, kegacha gegatome gegatoroseria chiroom chiarenge ase buna ecorridor iga. Ekemo echallenge twatwarire, neria tokorusigwa ase arenge privacy. Bono ekero twanyorete ng'a naende twarusigwe ase konya tore comfortable, twairirwe bono gochia moino ase toburukaine ne chidepartment chinde, abanto baito babeire bakororamika buna inche bono buna omorai, nanyorire chisimi mpaka ntaikorara chinyinge. Bono twabekirwe twa twamanya korusigwa oo twairwe ase ase obobisi bwaito botakoreti ki? Botari kobiseka. Juu saizi a number of youths hawachukui dawa. I personally am a clinician, singeenda kuchukua dawa huko kwenye wametu expose juu nitakutana na my fellow colleagues. Sisi tuko huko tuhakikishe watu eh, life yao inaendelea vizuri, sio kukufa. Watu wetu sasa wakiwachwa vile wakikuwa defaulters, itabidi sasa magonjwa tegemezi yataongezeka na mwishowe watu wetu watakufa. Infection itakuwa juu na vile ilikuwa imeanza kurudi chini tena tena itarudi juu, magonjwa tegemezi yataongezeka. Kwa hivyo tunaona, tunaomba administration iangalie hilo jambo kwa haraka kabla watu wetu wataotea sana. Kwa hivyo tunaomba administration ifanye jambo. Ngaki bare gokwanera abamenyi korwa ase ensemo ya Nyaramba egotoka ase ekaunti ya Nyamira, omobunge o Borabu Senator Patrick Osero, omokonyi bw'omonogeri bw'ebunge ya Nyamira Thaddeus Nyabaro, omo MCA bw'erigoma Nyambega Gisesa nigo bamochirie omobunge o North Mugirango Joash Nyamoko ase okomochia obokoreri bwe serikali ye county ya Nyamira. Koreng'ana na Nyamoko nigo amochie serikali eyio ase okonyorwa kw'emagenderero ase ecounty eyio korende koreng'ana nabarai abwo nigo batebire omonto ogwenerete komochigwa neserikali enene ya Kenya Kwanza ase ogotabwatoka chibesa gochia ase chicounty. Member of Parliament from Nyamira was castigating MCAs and the county of Nyamira matters development and saying they cannot be compared to other parts of the country. But I, this is an issue that is nationwide. Exchequer Treasury has not released funds even for our CDF projects. We have not yet gotten any money. The only money they gave was for bursaries. And we had to do that because uh, we wanted our children to go back to schools. So at this point in time, blaming anybody for uh, lack of development or development that is uh, slow, we, I don't think it is fair. Kwa wale wengine nawaambia ni mapema, ile mbiu mumeanza kupeleka gavana si mbio iliyo sawa. Ile ninaomba moja, kuanzia wananchi, sisi wenyewe viongozi ambao tumechaguliwa na wale ambao wameteuliwa na viongozi wa madhehebu yote, tuheshimu viongozi wale Mungu ametupea. Yeah. Sasa kule bungeni Chairperson wa Lands ni Mheshimiwa Nyamoko, ndio chairman wa Lands. Tunataka kumwambia hivi, ile deal anafanya na Simba Arati kupeana Keroka Town kwenda Kisii County, watu wa Nyamira watamsamea. Mumwabere boli. Mobunge o Kitutu Chache South Omosike Anthony Kibagendi nigo achakire omoroberio bw'okoenana gwe chibasari gochia ase aborokigwa be chisukuru chie chisecondary ase chisukuru chionsi ime y'ebunge eyio. Gokwana chingaki echio nigo atebire arengete goikera aborokigwa bonsi korwa ase chinyomba chitari kwenyara Buna enchera eyemo y'okobasiira na kobasegeta aborokigwa, erio kobeka omokia ase amasomo abo. Nigo aenanire chibasari echio gose nigo achakire omoroberio oyio ekero bono ewiki eye aborokigwa bakageire gochia koigora chisukuru ase entunde ya kabere. Balance yake ya 2500 in 5 weeks atakuwa amemaliza. Tunaelewana? Because it is affecting your performance. There are days like now when we are opening that you can actually send them out to go and get the school fees. Lakini when the semester has progressed, try to go beyond just being an administrator in the school. Reach out to individual parents, either kwa simu or summon them to school. And sometimes, if you want our intervention, call Parents Day, I come there, I tell them they have a responsibility to pay for the small fraction ambao wanafaa kulipa tafadhali, so that we improve on our performance. Buna enchera eyemo y'okobasiira, okobasegeta na kobaa omoyo aborokigwa, nigo bono omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro atarire aborokigwa baria gokonya ase chisemi gose kwenyorera chisemi abwo ase achakire kobaa ebiegwa aborokigwa baria bakorete buya ase enchera eyemo erio buna mbabaisa gotwara obwoba chingaki bagendererete namasomo abo. Koreng'ana na Osoro nigo atebire eyio nere enchera eyemo y'ogosegeta aborokigwa ase chisukuru ao ao erio kobeka omokia. Omorikito bw'amang'ana amayia Mildred Momanyi nagendete kobwata orobotu rwa ase enchera y'oboikeranu korwa ase ebunge ya South Mugirango gochia koronyora ase enchera y'oboikeranu gekoraga ensa eyemo ya bono botuko. Tutazawadi watu wa A, A minus na B plus. After that tutapigia makofi watu wa B, B minus na C plus. After that tutaombea wa What's your name? Grace Miruka. Kwenu ni wapi? Etago. Kwao ni Etago. Fantastic. Haya, tuko na huyu wa St. Paul. St. Paul pia yeye alipata Abana chintakana korwa ase ensemo ya Emborogo egotoka ime ya Ramasha ase eward ya Masimba ebunge ya Nyaribari Masaba ecounty ya Kisii nigo bare neki bakwegokeria maega y'ekeombe ekemo getari egi'eserekari Gwesokia na kobairera obokonyi chingaki bono aborokigwa bang'eire koigora chisukuru gochakera rituko ria rero. Gati y'obokonyi banyare koba aba konyora korwa ase ekeombe ekio, ng'amo nebitabu, ebitambaa bi'obochenu, gati y'ebinde ebinge. Morikete bw'amang'ana amaya Josephat Amisi nagendete kwarigania oroboti rwa ase enchera y'oboikeranu, korende eye nere enkwana y'omworokia Evans Nyamari. Ase rituko ria rero tore ase Emborogo Orphanage. Emborogo Orphanage egotoka Ramasa Location, Masimba Ward, Kisii County. Oyo nomochie okorenda abana chintakana baria batabwati omoibori nonya noyomo. Ase rituko ria rero ntore nomogoko, ekiagera twatarerwe nekeombe gekorokwa ng'a Forever Africa Power Dada, gekorawa noyominto Director Jacqueline Marwa. Baretire ebinto ebiya ase ogokonya chintakana, baretire chindagera, baretire ebitabu, baretire sanitary towels, igo batokonyire ebinto ebinge ntanyare kobarangora ase bono iga. Nkobairaneria ng'a mbuya mono, naende bagenderere gototaarera gokonya abana ba chintakana. Abaigereri gose abawakili baye omorandia Ezekiel Odero Abo bare Danstan Omari na Cliff Ombeta ase mambia ya rero gose rituko ria rero mbaika bosio bw'ekegambero erio korigia gotenenia ogosiekwa gw'ekanisa ya New Life Prayer Centre eyio esiekire n'eserekari. Koreng'ana nabarabwo, ogosiekwa gw'ekanisa eyio nigo kore mamincha ne richiko. Abwo rituko ria igoro nigo abegeni abwo basangerekanete ase obonge gochia konyora amasabo korwa ase omorandia Odero, Korende bagasiekerwa isiko ase nonya nabo bancheretwe na gosoa na kogenderera nobokoreri ase ekanisa eyio. Tiga ngo torategerere enkwana y'omowakili Dunstan Omari. Juu chini kuweza kutekeleza maagizo yaliyosomwa na regional commander, regional commissioner ambapo jana walikuja na kujaribu kuzuia lango la kuingia kwenye ile kanisa ambapo lina, kuna vitu vingi vya ambavyo vinaendelea pale. Swala ambalo tumeuliza katika ile mahakama ni kwamba ufungaji wa kanisa ni jambo ambalo linafuatwa kisheria. Lazima kutolewe ilani notice, lazima wale ambao ile kanisa ije ijitetee, ipatikane na hatia, kisha iweze kufungwa. Katika yale masuala tuliyoyaleta, wale ambao tumewaweka kama parties katika hii kesi, tumeweka maofisi zote za serikali, tumeweka ofisi zote za serikali na zile njia zozote za kidini tumeingiza wale SUPKEM pale ndani. Kawaida hufungwa wakati ambapo kuna mzozano kati ya waumini ama uongozi wa ule ile kanisa, hivi kwamba kuna hali ya hatari, wale wafuasi, kundi moja liko pande hili na kundi lingine liko pale. Kanisa la Ezekiel hayo hayapo. Kwa hivyo tumekuja hapa tupate ilani iliyowekwa kidole na chief, assistant chief, inspector general of police ama, ama eh, eh, ule ambaye anaitwa cabinet secretary ama ofisi yoyote ya serikali iliyofunga ile. Omo County Commissioner korwa ase ebunge gose korwa ase ekaunti ya Homa Bay ase erieta Moses Leilani nigo atebire buna eserekari nigo ere na ekerenga kiogosimeka emete ase obonge erio goikerania endoto y'omorai bwense Doctor William Ruto yogoikia emete chibilioni ikomi na isano buna enchera eyemo yokorenda na gotanga ogoonchoreria kwerire ase ense ya Kenya. Gokwana chingaki ekerana ase omosangererekano Leilani nigo aboririe abachief, abakonyi b'abachief, amo nabamenyi korwa ase ecounty ya Homa Bay gotwara rinaro y'ogosimeka emete buna enchera eyemo y'okorenda rinani gose ebinto bitwetanaine. Mbeleni tulikuwa na kamati ya bunge, walikuja wakatembea, wameangalia hali ya River Miriu, wameangalia hali ya hizi streams, seasonal streams zetu, wameangalia misitu zetu, wameangalia the entire Langwe Valley na kuna recommendations waziri zilifanywa. Naamini haya recommendations zikiangaliwa, tunaweza jenga dikes kule River Miriu na tuzuie watu kuwa displaced, kwa sababu imekuwa wimbo kila wakati. Last year watu walitoka Osodo wakaingia Osodo Primary School, wakatoka Kobuya wameingia Kobuya Primary Schools. So I think we need a lasting solution. Abasubati abarai korwa ase ebunge enene ime y'ense ya Kenya, abwo bare ase ekeombe kemanyekanete buna Kewopa, nigo rituko ria rero baika ase ecounty ya Samburu buna enchera eyemo y'ogokwanera abaibori amo na abana abanyaroka abwo mara amange babwate gose bakonyora amarito agenkio. Okwana chingaki echio abarai abwo abasubati nigo baborire abaibori korende abana babo kera chingaki ekiagera obotuki nigo bokworokia buna ecounty ya Samburu nere etang'aine ase omobaro omonene bw'abana abanyaroka abake koegwa amarita mapema naboigo kwambokerigwa ebinyinyi bi'enyamoreo ase batebire mbagenderere gocha ase ensemo eyio na korwa obosemia gochia ase omwana omonyaroka. Ugaji, mimba za mapema. Lindeni wasichana wenu. Kwanza Samburu, nyinyi mko mbele sana na wasichana kama hamjui. Kaunti zingine haina mwanamke ambaye ni MP, lakini nyinyi mko na Naisula na mko na Korere. Kwa hiyo wasichana wenu wadogo wadogo hapa, hata miongoni mwenu kuna president, lakini sasa ukiwachia vijana wadogo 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 waanze kuvunavuna hao mapema kama hawajaiva watakuwa president. Mjaribu kuangalia wasichana wetu, na sisi pia kama kina mama bungeni tutashirikiana na Pauline tujaribu kuhamasisha community zetu ili wasichana wapate kupata masomo. Pauline kama hakuwa ameenda shule, pengine hangepata nafasi hii leo. Katika DHIS report sisi tumeona kwamba Samburu County ndio iko number one katika Kenya mzima kwa ajili ya teenage pregnancy. Kama mama wa county nitatafuta partners ambaye wote wanafanya kazi katika county ya Samburu, pia wale ambaye wanafanya kazi katika serikali ya juu, tuweze kushirikiana na kuweza kuaddress hiyo issue, tuweze kuongea na wazazi, tuweze kuongea na watoto, tuweze Buna enchera eyemo yogosira chisemia iga ase ense ya Kenya, amo naborokigwa baria bakorwa ase chiamate chitari kwenyara gose abaibori bokonyora gwanse. Nigo bono eserekari enene yaborigwe enyare koba ki kobwatoka chibese gochia ase chisukuru buna enchera eyemo yogwanchera aborokigwa abange gotigara ase chisukuru naende mbabaisa goseriwa. Gokwana chingaki arire eira yogochia kobwatia eng'ana eye naboigo gochia gosira aborokigwa baria bakorwa korwa ase chiamate chintaka omobunge bwe ebunge ya Manyatta ase erieta John Gitonga nigo atebire agochia gokwana amo nabarai bande buna enchera eyemo yokobwaterana na kobeka ribaga rie chisemi bosio erio gokonya egesaku kia mambia. That is a genius move from His Excellency the President. The fact that we will always be funded in terms of the population and making a category of the vulnerable, the less vulnerable, and the rich, so that the vulnerable can get 100% scholarship, is a genius of a strike. And I want to tell His Excellency the President, thank you very much because of that move. It is the same thing I used when I was giving bursaries. And I categorically put the vulnerable to get more so that our money goes to the people who need, who need it more. Mwanchumurire chidakika ikomi na isano na emo igoro ye chinsa ikomi emarogoba engiya ngokwarigania gose ngwakera ng'a mbuya mono ase okobwatia amang'ana maya chinsa ikomi ayio amo nayande amange ase enchera ya oboikeranu inyora rero ne rituko riemanyie Jumatatu ase abaminto Evelyn Osero amo na Vincent Onyancha bagochia gokoyaretera ase enchera ya oboikeranu Igo tobaisa gosuka nonya ng'ake. Ngoaka ng'a mbuya mono ase baria mwensi mwatobwatirie ase emesa y'amaya chinsa ikomi. Oria onekire kwayanyorire goetera ase enchera y'eriogi amo ne chibicha nigo akorokwa Abigail Nyanchama, na inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi. Ontita.